Maupay nga kulop ha aton ngatanan, mga kasangkayan namon nga adi nagsusubaybay hiton aton radio program nga Mission Possible. Welcome and happy Sunday na naman utro ha iyo nga baga aada yana hiton aton tagsa-tagsa nga mga panimalay, namamati hiton aton radio, labi na dinhi ha 95.1 Bombo Radio Station naton, ano. Ngan sugad man han mga aadi yana nakikipagharuharampang ha amon ha Facebook Live, nga baga aadi ha amon nakiki-join hini nga live streaming ha aton Facebook, sinisiring pa, Facebook Radio, o, di ba? Kasi bag-o naman gud yana hit mga platform, ano? Pwede na gihapon hiton aton Facebook magin usa nga pamaagi para kita baga makapagpasamwat hiton mga impormasyon, ngan han sugad man hini nga aton programa, an mga maupay nga mga buruhaton ug maupay nga mga pagturun-an, labi na parte hiton pagsunod naton ngadto han aton kinabuhi, ngadto han mga tutdo ug mga tugon han aton Ginoong Hesukristo. So, ngay-an, yana nga Domingo is a very special day. Mahitungod dili la kay it amon mga bado, mga color OB. Waray man kami ini nagsabot udog ni Brother Alex, ano, pero siguro meeting of the minds. Siring pa, iton hunahuna, magpareho ngani hiton pasyon, dedikasyon, nagkakaada gud kita hin pagkaturuturugpo hiton aton mga ginhihimo. So, ayan, we are the men in OB. Joke. O, OB an amon yana, kuan, bado, ay, marasa yana paghalo-halo, ano, an mga nanay, tatay ngada, or an mga aton mga negosyante nga baga nagbabaligya hin mga halo-halo, pampatugnaw, pampahagkot hini nga mapaso naton nga kakurulpon, maupay ngan blessed Sunday ha iyo ngatanan. Alright, Brother Alex, ikaw man liwat. Ginbabati ko ngay-an ini naton mga puro panmati ngan ni Bombo Radio ngan naton Facebook Live nga damo nga salamat ngan an iyo pagsuporta hini nga amon programa kay ada gud kamo permi kada Domingo nga nag-aabang ngan naghuhulat hini naton mga yakan nga nakakabulig ha aton para makaharani pa han aton Ginoong Hesukristo. Ngan ginbabati ko liwat an akon mga kasangkayan dida nga hinaot unta na magin magkaurusa pa kita ngan magkamay-ada kita hin kahadlok han Ginoo, basi kita liwat tagan kita niya hin grasya. Wow, oo. So, ha mga kasangkayan liwat namon, speaking of kasangkayan, ano, we would like to greet gihapon hin usa ka mapaso nga kulop, ano, mapaso tungod kay an aton temperature yana, mapaso gud didi ha Tacloban City, ano, medyo masirak. Pero diri la kanan ka mapaso, ano, maabi-abihon gihapon nga Domingo ngadto han amon mga kasagabay hini nga Mission Possible Radio Program, labi na an amon usa pa nga kamisyon nga hi Sister Sonia Enrile nga siguro busy or may-ada liwat ada yana hiya klase. Ano, so ha, hello, Ate Sonia, Sister Sonia, we miss you here in the program. We hope that siguro pagbalik ni Sister Sonia, damo na gud ito iya balon nga maisi-share ha aton mga mamarati, ano, tungod kay damo man gihapon iton mga iya mga ginkadtuan, ginhimo, ngan gin-experience para kadugangan man liwat iton pagtrabaho ha university, ha Eastern Visayas State University, ngan syempre ha iya man liwat personal nga kinabuhi. Of course, we would also like to greet an aton mga kausa ha Mission Possible, ha Servant Missionaries of the Holy Heart, si Brother Dave Tomasar, hi Brother Renren, hi Brother Yuni, hi Brother Arthur Chavez. Oo, kompleto adto, Brother Arthur, ha? Oo, hi Brother Arthur is one also of the pillars of the Missionaries of the Holy Hearts. And of course, si Brother Jeff, oo, an aton usa pa nga kausa nga baga maiha na gihapon naton, baga waray pa kakit-i, ano, ha simbahan. So, siguro nabi-busy la. And of course, si Brother Vincent Cabantok, an aton pa usa nga kuya, si Kuya Vince. Ngan hi Brother Gino, no? Brother Gino, kun hain ka man yana, I hope biskan man harayo ka, You are still in one with us, connecting with us, and in joining hiton aton mga misyon ha pagpasamwak han maupay nga, sinisiring pa, maupay nga balita han aton Ginoong Hesukristo. Ayan, so, with that, ladies and gentlemen, mga kasangkayan, please tune in dinhi hiton aton programa yana. Kon kamo po ay may-ada mga greetings, mga ipapabasa, or mga karuyag la nga mga opinyon or mga suhestyon parte hiton aton topic yana, we would really be glad to share it to you. So, duduha iton pwede naton pamaagi para kita baga maka-greet or maka-share hiton aton mga karuyag liwat nga ipasamwak. Pwede kamo bumisita ha akon Facebook page. Bisitaha la niyo an akon Facebook page nga may-ada profile name nga Sev Blanco OFS, no? So, Sev, SEV, Blanco, BLANCO, tapos OFS. So, pag-search ito niyo, makita ito niyo didto an picture han Holy Family, no? So, pwede kamo ngada mag-comment or mag-message, or kon may-ada kamo gusto ipaabot nga kasumpayan gihapon han aton pag-iristoryahan yana nga kulop, we would really be glad to share it to our listeners and to those who are always parang kasugbong naton hini nga aton programa kada kulop. Ngan an usa pa, siguro kumbaga an iba may-ada yana mga load or may mga sinisiring pa kaya mag-text message, pwede siguro gihapon kita mag-message na la didi ha aton cellphone number, o, may-ada na kita text line number. You can message your comments, your sinisiring pa kadugangan nga mga gusto ipabati ha mga mamati yana, pwede kita mag-message ha 0915-996-9112. Oo, so an mga karuyag baga mag-interact or karuyag baga maghatag hin mga pasabot gihapon, pwede mga public service, talagudti, pwede ito naton maisisingit. Anyway, ini nga aton programa, di ba, Brother Alex? Yes. Para man ini it aton mga kabugtoan, no? So, ini nga Mission Possible para han kadam-an nga namamati yana or han magpagjo-join pa la, pag-aabri pa la hit ira radio yana, ini nga Mission Possible, usa ini ka programa, paghingaday hiton mga iristoryahon parte pagtuo, labi na hiton Katoliko nga pagtuo, ha ordinaryo nga perspektibo, no? Kasi kami nga iyo host yana, diri man kami mga experts, mga spiritual guru, diri kami hiton. Mga ordinaryo la gihapon kami nga mga tawo, naniningkamot la nga maghangyo han Dios hiton iya kaluoy ug grasya, basi makaharani pa ha iya. So, iton aton mga personal nga eksperyensya, mga personal naton nga mga sinisiring pa mga pamalandong, amo it aton baga gin-iistoryahan, bangin la, no? Ha talagudti nga paagi, makabulig man, maka-inspire ngadto han Dios. Of course, diri ha amon, ha, never ha amon ni Brother Alex, but ini nga tanan, this is only and solely directed to Jesus. Yes. So, hiya ito, it is Him who is working, it is Him who is, sinisiring pa, giving us the grace to really do and proclaim His good news in our own little and ordinary ways. Ayan. So, Brother Alex, ikaw ba, kumusta ba? Ito, siguro before kita magtikang, ano, baga pa, kuan na kita, kumusta ba iton imo previous days? Baga naiha ka gihapon nababatian hiton aton mga suki ha kahanginan. Ano it baga maupay nga mga eksperyensya nga pwede naton mapaambit, bisan talagudti ngadto aton mga mamarati yana? Yes, Brother Seb, baga naiya kita nga, baga naiya ako ni pakabalik nga ini nga programa kay baga nabisi gihapon in ha eskwelahan ngan damo gihapon nga mga karadtuon nga kailangan buhaton kay basi man liwat kita makaunhan kay dapat nag-uunhan gud, diri gud napabilin kay kun diri kita nag-uunhan, waray kita hingadtuan, Brother Seb. Ngan amo gihapon ito, Brother Seb, nga kinahanglan gihapon baga nakapahuway gihapon, Brother Seb, baga, tas yana liwat, baga makuan na gihapon, mapadayon, nagpahuway la, tas kuan otro, serbi otro an Ginoo. Alright. Wow. So, may-ada gihapon, ano, mga kasangkayan, kita mga panahon nga baga mag-relax-relax gihapon. Kay syempre, iton pareho ba't makina, ano, kinahanglan gihapon baga i-restart or baga may-ada anay sinisiring pa space anay or breathing space, kumbaga, no, para magkaada kita hin lugar para mag-rejuvenerate. Pwede kita baga ma-refresh hiton aton mga ginbubuhaton ha aton kinabuhi. And then afterwards, baga makabuwelo na naman, balik na naman. So we all need that, no? Diri lang sa mga busy kaduro nga tanan, no? Bisan pa kita mapa-farmer, bisan pa kita mga fisher folks, or mga kamaestrohan, o sugad ha amon ha university nga baga tikang pa la kami nag-accreditation, and damo nga mga preparations. So, kinahanglan gihapon may mga talagsa nga puro pahuway. Ayan, oo. So, of course, an mga puro pahuway nga mga istorya I am seeing here right now, hiton akon usa nga classmate ko ini hiya, Lex. Oo. Ini hiya nga akon classmate, elementary. Oo, nakahinumdom gud ako hini. These are, ini nga classmate nakon, usa ini hiya han baga gintitingala namon even until now, no? He is really a good man, a good family man, successful hiton iya career, and is an inspiring person kay talagang dako gihapon iton iya baga nahimo na ha iya work or ha iya community. And I'm sure of that kay elementary pa la kami hini, very makugi ini hiya, baltok, oo, bright nga tawo. And I would like to greet in a special way. Baga maiha na kami ini, waray nakag-istorya. Sana baga hit amon reunion, ano? Ha yana nga June 2, oo, ha Hinundayan, baga makauli hiya. My special greetings and thank you for passing by or watching hini nga aton programa. An akon classmate nga hi Sir Neil Charlie Lagombay. Oo, di ba? Mga artistahin ini hira han amon elementary days and even until now, makita ka ngani ini hira, amo ini an mga role model namon, Brother Alex. So we are really, kumbaga, privileged kami, ako personally, nga nakakilala ako or nakag-classmate ako kan si Sir Neil Charlie Lagumbay. And of course, speaking of classmates, ano, I would also like to greet hiton akon mga classmates sa elementary nga nabibisi yana pag-prepare hiton amon reunion. Maupay gud la it feeling nga may-ada kita mga classmate nga ngadto ha aton lugar, ano, tapos magkakakirigta, oo, reminiscing those days nga mga muogon pa kami. Oo, sige lang og mulay, siring pa, sige lang og duwa. So many things to talk and to reminisce ba, ano, hiton aton mga elementary days. So, I'm so excited also. Sana baga matagan kita hin schedule or panahon nga maka-attend han amon reunion. Siring pa han usa ko nga classmate nga hi Janet Biong, "Sir, uli kuno kay talagsaon la," no? So, we will pray for that nga maka-attend kita hito nga aton reunion and the same time bond again with our classmates. Siguro damo na ini nga mga iristoryahon, damo na ini an mga baralikon nga mga things, and it's nice, no? Kay malipay kita kay may-ada kita mga memories like that, no? So, habang may-ada pa pagkakataon, siguro we grab the opportunity to be with these people kay they are part of the chapters, of the pages hiton aton kinabuhi kun ano man kita yana, no? So, hello sa akong mga classmates dida sa Hinundayan, Southern Leyte. And at the same time, han kun hain man kamo, ano? So, good afternoon, and I hope okay kita dida hit aton mga preparations. Ikaw ba, Brother Alex, ano ba baga importansya hiton nagre-reunion? Siyempre, for me, Brother Seb, ano, kay bagan nagkakaurusa kamo ngan an iyo dati nga pagsasamahan, bagan pag magkikirigta kamo, bagan an iyo mga memory nga natabo, bagan ginbabalbalik-balik niyo ito, which is nga maupay pamation ngan patarawan kay talagsa na la ka, bisan lagas na ka, bisan mga dagko na kamo, diri la gihapon niyo ginkakalimtan an mga dati niyo nga ginbuhat, an iyo mga iyo mga kasiyahan. Mga karisyuhan, oo. Quote unquote, mga kabulastugan. Oo. Kanan iyo mga, and that's normal. Yes. Oo, okay naman gud talaga ito. Kailangan, baga naagi gud man gihapon kita hito. Kan mga bata pa kita. Yes. So, yeah, it's so nice talaga nga may-ada kita social interactions, ano, social life gihapon with these people nga kaparte na hiton aton kinabuhi, no? So again, mga kasangkayan, labi na kay maharani na't Mayo, no? And I think, siring ko pa kanina kan Bombo Vince, ready ka na ba hiton aton pamatron? Oh, di ba? Kaupod kasi it mga patron, mga kasangkayan, is reunion, oo, kirigta hiton mga batch. And siyempre, gathering hiton family. So, dako gihapon nga mga okasyon nga arandaman. Exciting nga occasion, and at the same time, damo it arandamon, no? O, tiriguman kasi may mga sinisiring pa mga preparations liwat gihapon kita nga pag-aandaman. Okay? So again, mga kasangkayan, we are very, very happy nga adi kamo baga nakikipag-upod pamati ha amon. And with this program, by the way, we are having this special episode this afternoon kasi ma-Flores de Mayo na, no? Ako, I remember an akon childhood life. Dako gud adto an childhood memory ko hiton pag-attend hiton Flores de Mayo, no? Oo, sa Conflores ito tawag ha amon, no? And ini nga mga oras amo ini nga nagkakauupaw an garden han amon kapitbahay, pati pa an akon lola kay, syempre, we will have to bring flowers man didto sa simbahan, ano, kay adto an aton mga sangkay. Tapos may libre pa nga ticket kay may-ada kahuman hiton Flores de Mayo, may-ada siring pa tabo, oo. Tas an imo ticket, ito't imo gagamiton pagpalit. Wow. So, talagang napakaswerte naton, ano, labi na an mga tumubo hiton probinsya nga nakaagi hito nga Flores de Mayo or Conflores nga burubunyog kita, no? Kulop pa la, at least diri kita ginpapakaturog. Kay, di ba, pag kulop, mga, siyempre, aton edad, mga 7 years old sa una, ana hadto, kinahanglan anay kumaturog it kulop ta kay marisyo talaga pagmulay. Oo, maupay talaga pagmuruglay la. Siyempre, bata man gud, ano. Ta kay amo ito nakakalusot kay amon kasi time, it's actually afternoon adto an amon Flores de Mayo. Siyempre, an mga barkada, waray pa man kami adto cellphone, no? May-ada na nahapit, oo, tapos burubunyog na, tikadto ha kapilya man anay, di ba, Brother Alex? Yes. Naka-experience ka ba ito, Brother Alex? Yes, Brother Seb, bagan pagkakatugod talaga marisyo man. Yeah. An labi na an mga brother Seb, ano, kay baga bata pa gud man, ano, an ginaabangan gud talaga an katapusan. Oo. Oo. An snack han amon katikista. Tapos hi ma'am kasi may mga pamulay hi ma'am. Oo. Tapos may dako pa ito hi ma'am nga libro nga gindadara ngadto ha kapilya. Tapos may mga pictures ngadto, labi na kon nagkikwento hi ma'am han mga Bible stories. Oo. So, tapos kahuman ito, ay, by the way, mga kasangkayan, ginre-recall ko la iton amon experience, ano, bangin la it namamati liwat yana, baga may-ada mga nakaka-relate hit mga pagpo-Flores de Mayo niyo ba? Oo, kahuman didto ha kapilya, aw, sa kapilya may mga kurukarantahay, may muruglay, tas mapakadto na kami ha simbahan. Okay? So, pagkadto na, may mga karantahay gihapon, siyempre, may pag-ampo. By the way, iton nasiring ka kasi nga Flores de Mayo, it is a devotion iton hiya, mga kasangkayan, nga nagdadara kita hin bukad. Oo, adlaw-adlaw ngadto kan Mama Mary, as an offer, as a prayer, as a devotion, and as a token of love ngadto kan Mama Mary. Kon nakadto kita ha simbahan, nagpi-prayer, nagro-rosary, ngan naghahalad hin flowers. Amo ito nga Flores de Mayo. Yan. So, kahuman ito nga aton baga aton prayer program didto ha simbahan, maamo na an sinisiring, tatagan na kita, Brother Alex, hin ticket. Oo, nga may-ada color blue iton nga may tatak. Tas, kuan gad la iton hiya, ada, an akon pagka-remember, kanang karton adto hin sigarilyo. Tapos, gintatatakan nira, sister, an amon katekista. Baga iton gin-iipon ito namon, ginbubutang ito namon han surudlan, han akon pa adto, an surudlan adto han margarine. Oo, ginbubutang namon. Tas paihap-ihap kami hiton akon mga sangkay kon pira na an imo kwarta, pira na. And I think, mga kasangkayan, naka-remember gud ako hadto, ano, nga ito nga ticket han Flores de Mayo, talagang ginpalit ko gud ito ngadto han bake shop. As in, kay waray man gud ako buot, ano. So, ginpalit ko gud ito ngadto han bake shop. Tapos, siguro naluoy ada ito hi Lola Sayong o hi Nanay Sayong. Hello, Nanay Sayong, kumbaga nakakamati ka man dida. May-ada kasi iton hira bakery harani ha amon didto ha eskwelahan namon. Ta kay kahuna ko kasi ito nga ticket han Flores de Mayo, kwarta gud ba nga bis diin nga tindahan. Ta kay waray buot. Napalit ako didto ha iya hin tinapay. Ako ta ginbabayad. And because maaram man kita nga buotan ito hi Nanay Sayong, ano, tatagan na la liwat ako niya hin tinapay. So, oh, di ba? Grabe. So, very blessed kita, ano. I hope gihapon an mga kabataan yana, ano, Brother Alex, maengganyo gihapon hito nga pag-participate hito kay truly talaga, when you recall your childhood life, usa nga mahihinumduman mo talaga it imo kinabuhi, iton nga imo, kalabi na kon kada Mayo, ito nga Flores de Mayo. Labi na kasi, Brother Alex, kahuman hiton amon Flores de Mayo ha simbahan, may-ada man playground didto ha amon simbahan harani. Na, adto na, mahasta na nga maghapon na ngadto nga nagmumurumlay ha playground. Oo. Ikaw ba, Brother Alex, ano ba't imo mga nare-remember han imo mga bulan nga sugad hini nga mga panhitabo? Sugad hini, para sa, kuan gud talaga, Flores de Mayo gud talaga. Mapakadto simbahan, tas magkuan hin Bible sharing, ngan pagkakakuan, maghatag hin bukad, ngan danay, Brother Seb, bagan nagpoprosesyon pa la tadto. Yeah, may-ada pa nga kamo prosesyon, ano? Tas pagkakuan, amo na, Brother Seb, mag-i-snack na, tas mag-iistorya na, tas magpapapsibo na, magdadaragkupay, mag-uyag-uyag na. Yan. And it's siring pa, waray ka ngani hito, feeling ko ba nga you miss three-fourths of your childhood days. Oo. So, that's very, very, kuan na siya, no? Something nga dapat naton i-treasure gihapon, ngan ipadayon gud, ano? Kasi I believe, Brother Alex, usa nga nagpahulma hiton aton values, hiton aton fear of the Lord, hiton aton love for Him, hiton aton moral values. Usa ito nga pagpo-Flores de Mayo, labi na an gintututdo han mga katekista ha aton, kinasingkasing nga pagtutdo ha aton, usa ito nga mga tungtunganan, gintungtungan ngani naton nga mga pamatasan, mga basis hiton aton decision in life, ngan our guide, no, kon paano kita magtutubo bilang usa ka committed nga Kristiyano. Yan. So, sana ma-encourage gihapon kita, ano, han mga aton mga sinisiring pa mga mulupyo, mga miyembro ha community, nga ayaw ta gud utda hito nga Flores de Mayo. Bagkos, no, kasi labi na yana kay madali na la pag-communicate, madali na la pag-message, madali na la pagpasabot, madali na la pagpasamwak hiton mga activities naton ha community, the more kita dapat nga nagpo-promote hiton nga mga mag-upay nga mga cultural practices naton, ano? Ini kuntan sugad ini amo it aton baga gintatagan gud hin duon, gintatagan naton hin importansya kay very important ini it pagtubo hit bata, no? Labi na kon paano hiya baga naglulugar hiton iya mga perspektibo ha kinabuhi. Iton bata, pirmi gud ito nagre-recall hiton iya mga experiences in life. So, Brother Alex, ikaw ba, what can you say hiton paghihimo hin Flores de Mayo ha community? Is this a good practice nga dapat ipadayon? Ano ba it role hiton SK? Oh, sinisiring pa, an aton mga sangguniang kabataan dida ha aton tagsa-tagsa nga barangay, parte hini. Yes, Brother Seb, ano, para akon, Brother Seb, ano, ito nga Flores de Mayo, dako ito nga bulig kabataan kay bata pa hira, natututo na hira pakig-socialize, ngan pagkakuan ngan diri na hira bagan magigin awdonon kay maaram na hira makig-interact ha mga iba nga tawo ngan an kuan naman akon, para akon, Brother Seb, an role hiton mga SKS. Hira mag-organize, hira magpa-facilitate hito kay, syempre, baga hira man an baga may posisyon, dapat makig-cooperate liwat hira ngadton mga kuan. Pero amo, Brother Seb, an mga kuan ngadto, mga dati pa, may-ada ngadto mga kabataan, mga youth nga hira gud talaga nagkukuan. Nag-organize. Oo, hira nag-organize. Nag-i-initiate. Iyo, hira, Brother Seb, hira tanan nagkukuan, hira nag-aandam. Naaro la hira bulig an mga may posisyon gud talaga. Labi na ito yana, Brother Seb, ano, kay ito namon youth dati nga bagan active yana kay SK. Bagan pamati ko, mas maupay na gud talaga namon yana kuan, mga aktibidades han mga simbahan, bisan diin la nga amon kuan. Alright. So, mas mahusay talaga. So, an aton mga SK officers, Yes. officials naton, ano, oh, so this is also another alternative program, another platform nga pwede niyo sudlan hiton iyo values formation, dida it iyo mga youth members han community, no? So, usa ini ka maupay nga programa, diri la, pirmi na la, kay, pirmi na la covered court, covered court, covered court, no? Diri, although maupay iton hiya, no? But we also have to find ways to deepen our advocacy. Kasi ini nga catechism, ini nga opportunity hiton pagli-lead hiton Flores de Mayo, is a very, very good initiative nga pwede tikangan hit mga SK officials. Basi ma-gather mo an mga youth, madara mo hira hiton maupay nga pagturun-an, malamragan mo hira kon ano dapat it ginbubutang ha hunahuna ngan kasingkasing, ngan makapahuway man liwat anay hit pagsinelponon la, no? Bisan man la it Saturday or Sunday, mas mahurusay kon may-ada kamo Flores de Mayo kay understandable hiton Monday to kuan, may mga klase naman, ano, kay naiba man an aton calendar. Pero bisan hiton nga Saturday or Sunday, pwede niyo iton magamit nga Flores de Mayo nga activity para isulod niyo dida an iyo sinisiring pa nga values or spirituality formation hit aton mga kabataan. So, mga SK chairman, mga SK officials, nananawagan kami ha iyo. Maaram man kita nga may-ada kita mga tagsa-tagsa nga kapilya dida hiton aton barangay, ngan may-ada man kita mga sinisiring pa, mga chapel siguro, or dida ha simbahan. This is now the time nga ipakita niyo an iyo mga plataporma, an iyo mga pangako, an iyo mga pinanbitawan nga mga pulong nga magpapakaupay ngada hit community. Ini gud man, maupay gud ini nga activity hiton pag-i-initiate hit Flores de Mayo, and then you are the one nga ikaw didto it magto-talk, magka-catechism, magsi-sharing, magpapamulay, basi iton kabataan, diri na la maghihinigdaon na la, pirmi na la nagsisinilponon. No, so tagai hira, igawas iton hira mga SK, tagi hira hin mga venue nga mas ma-appreciate pa nira iton values and at the same time iton meaning hiton life through actual, ha, take note of the word, actual interaction ha tagsa-tagsa nga mga igkasi kabataan nira ha community. So, amo ito, usa ito hiya nga mahusay gud nga sinisiring pa nga pamaagi para maiwas ini hira hit mga depression, loneliness, anxiety, kay diri naman la hira magkukulong ha balay. Diri na la maghihinigdaon na la, magkikinipar-kipar na la ngada hit cellphone. Kinahanglan mogawas, makig-interact, mag-sing, mag-dance. Kay this is the time nga para baga at the same time matutdoan hira hit pag-ampo, no? Remember, prayer is the source of our inner strength. Kay iton aton inner strength, aada hiton pag-ampo, interior life ba? God is our inner strength, and we can only communicate to God through prayer. So, amo ito it aton baga ipapahamtang kunta, mga SK, ano, or mga barangay officials nga nakakapamati yana, gios-gios na kita kay may-ada kita damo nga buruhaton para hit aton mga kabataan, magtubo hin maupay nga panghunahuna. Ayan. Speaking of usa nga tawo nga may maupay nga hunahuna, ngan pirmi naglalantaw hiton sinisiring pa kaupayan ngan empowerment haton tagsa-tagsa nga mga miyembro ha community, we would like to greet in a special way it akon sinisiring pa mother, sinisiring pa godmother. O, di ba? Usa ini ka very active, very dedicated gud. Nakikita gud it iya mga gios. Bisan iton iya mga output, nakapahimo na hiya hin breastfeeding center ha university, no? Waray iba kundi an amon mahuhusay, mabaysay, ngan very active, ngan dedicated nga Gender and Development Director ha EVSU, who is watching us right now. We have Director Fatima Socorro Quianzon. Hello, Ma'am Fatima. Good afternoon ha imo. Good afternoon. I think travel na ada ini si Ma'am, and she is also doing our mission, no? Nagdara gud ni si Ma'am Fats gihapon sa aton mission to spread the good news through prayer. So, Ma'am Fatima, happy watching ha imo, and God bless han imo man liwat mission para hiton aton pag-proclaim hiton good news han aton Ginoong Hesukristo. Ayan. And of course, watching also with us is si Sister Shoni Songalia. Hello, Sister Shoni. Maupay nga pagpamati dinhi hini nga aton programa. And of course, our brother pa, usa pa naton ka brother missionary, hi Brother Dave Cadiz. Hello, Brother Dave. How are you dida? And kumusta ka na? And I hope you are doing well with your job and as a, siring pa, susbaranan dida hiton aton community ngan han family naton. Okay? So, Brother Alex, ano ba iton aton nga pinaka-main highlight hini nga aton talk? Our talk actually today, mga kasangkayan, kasi pangandaman man gud liwat ini hiton kapiyestahan pa liwat nga tiarabot yana nga Mayo, may-ada gihap feast day pa ngani ngay-an ni Saint Joseph, no? Saint Joseph, a patron saint of the laborer, which is this coming May 1. O, so ayaw kita kangalimot pagsimba hito ha nga May 1, it's the feast day also of Saint Joseph, patron han mga magtatrabaho, laborer, ano? So, kita nga namimiling hin trabaho, kita nga naghihingyap hin maupay pa nga kabutangan hin aton trabaho, aton pakabuhi, ayaw kita kangalimot pagdebosyon kan Señor San Jose. Sangkaya hi Señor San Jose nga adto ha langit, nga makabulig, makahangyo ha aton han Dios, han mga grasya nga aton ginkikinahanglan, labi na hiton pagtrabaho. Brother Alex, ano it imo baga, do you think nga iton pag-devotion kan Saint Joseph makakabulig ha mga laborer? Ano ba it imo baga pagkilala kan Saint Joseph? Hi Brother Alex kasi, mga kasangkayan, kay nag-consecration, ano ini siya, 33 days of consecration to Saint Joseph. So, Brother Alex, kindly share naman kung ano iton imo baga nahihibaroan parte kan Saint Joseph. For me, Brother Seb, ano, nga, as a title pala, Brother Seb, ano, nga Saint Joseph, kuan hiya, laborer hiya, kuan hiya, kuan gud talaga, makabulig hiya aton kay pag nakikita man naton nga hi Saint Joseph pag nagtatrabaho, mahapnid ngan makuan la talaga hiya ngan nagkukuan gud talaga niya trabaho, dedicated ngan hard work hiya. Kun magdebosyon kita hito, pag nasiring, may-ada kasi ako nabasa niya to, Brother Seb, pag gusto ta magin maupay nga trabahante, pagdebosyon kita kan Saint Joseph, kay kuan, pag nagdedebosyon kita hito, may-ada kita nakukuha iya nga mga skills or mga nasusubad ta niya mga gawi ngan ma-apply ta naton kinabuhi ngan sugad hito, pamaagi hito, nagigin maupay kita nga trabahante ngan an aton pagtrabaho is diri kita napupugos or aton talaga kinasingkasing nga pagbuhat. Kay sugad kan Saint Joseph, diri hiya nareklamo bisan ano nga mga trabaho ginbubuhat niya. Yeah, and I think he just works in silence lang, di ba? Not in kuan, not in, diri hiya nagpapakita gilas, kun talaga. Ito So, ada in iya hard work, ada iya perseverance, ada in iya dedication iton work, diri hiya nagko-complain. Oo. Passion iton iya. Kasi he is a carpenter man, ano, wood carver. So, artistic ngay-an gihapon ni Saint Joseph. So, may focus ha work, no? Diri makita mo man ha Bible nga diri masyado iton ginyakan ni Joseph ngadto ha Bible, pero in his action, no? An pag-protect niya, an pagdara niya ni Mama Mary ngan Jesus ha mga lugar nga ira dapat kadtuan, ngan an pagbuhi gud niya han Holy Family is a testament nga he really is a hardworking and a dedicated man. Oo. So, sanglit hi Saint Joseph iton patron saint hiton mga laborer, kay imagine, ginpili hiya han Dios nga magin provider niya ha tawhanon nga pamaagi, no? Although kaya ito han Dios, kay hiya man ngani tag-iya hini nga tanan, but he chose to live in the ways of a human life, no? Nga kinahanglan gihapon magtrabaho, kinahanglan gihapon naton kumayod as we cooperate with the grace of God. Oo, kasi diri man pwede nga magngangaranga la kita, ano, tas mahingada na dayon, diri. May-ada gihapon sacrifice, may-ada gihapon effort. Sugad man hiton paghigugma naton han Dios, diri pwede nga at our own comfort zone la, no? Iton paghigugma han Dios, may-ada kita dapat sakripisyo. Amo ito nga nabuhat kita kada Domingo, namata kita, nakadto gud kita ha simbahan, nakadto kita han iya templo para makita an effort, no? Because if there is no effort, if there is no sacrifice, it's really hard to find love in it, no? So, sugad ito. So, sugad man gihapon ni Saint Joseph, ginpakita niya iton iya pagka maupay nga breadwinner or provider, no? Ha panimalay han aton Ginoong Hesukristo. So, ayaw kita kangalimot, iton devotion ni Saint Joseph, may-ada iton prayer nga gintawag nga The Devotion to the Seven Sorrows and Joys of Saint Joseph. So, pwede ito niyo bilngon na la siguro ha internet, ano? Tapos didto niyo bilnga an, ano, kaanhon pagpangadi hiton nga Seven Joys and Seven Sorrows of Saint Joseph. So, very important ito hiya, kumbaga may binibilin kita nga grasya labi na hiton trabaho. Bisan ngani didto ha nakabasa ako, mga kasangkayan, hiton revelation ni Blessed Mother Mary ngadto kan Venerable Agreda, nga usa nga gintug-an didto han mga privileges ni Saint Joseph is iton ma-defeat naton iton sin of sensuality. Oh, no, kon kita nagsa-suffer kita hin sin of lusts and impurity, naa-addict kita hin pagkinita hin pornography, diri kita nakakaahon ito, baga nadadara la gihap kita ito dapat. I would like to suggest, oh, this is just a suggestion man lang, you look, you search for the prayer of Saint Joseph, the meditation of the seven sorrows and joys of Saint Joseph. A very short prayer la ini hiya nga pwede mo mahimo every morning or every evening before ka kumaturog. Kung karuyag mo na talaga makaahon hiton addiction hiton pornography and impure thoughts, no? This is a sacred and a very powerful prayer. So, usa iton hiya. Ikaduha ngadto, Brother Alex, is when you are devoted to Saint Joseph, you are protected against evil spirits because he is the terror of demons. Kay ano daw la, Brother Alex, nga sugad man ito, may-ada hiya as a terror of the demons? But for me, Brother Seb, ano, iyang gintagan ito nga title kay hi Señor San Jose nga kuan la gud talaga iya hin iya protector iya, tas kuan niya, malimpyo talaga iya ngan an iya inosente nga kaduro talaga niya pag, bisan pa man aton nabubuhay, an ira panahon pa nira Jesus nga hiya talaga nagpoprotekta kan Jesus ngan Mama Mary para kan para diri against kan Herod, kan Herod, okay. Para ginlakbay gud talaga niya bumuhat yan kaagahon para la diri hira mahiabtan ni Herod. Ngan naglakat talaga ngadto ngan damo pa nga ginbuhat ni Saint Joseph nga maprotektahan niya pamilya. Asya gintagan niya hin usa nga title ito kay ginbubuhat la ito niya aton para diri kita madara hin mga magraot nga mga espiritu. Yan. So han mga namamati yana nga baga makakasiring kamo nga ginsasamop kamo hin mga magraot nga mga elemento, mga espiritu, or nakakaabat kamo nga may mga problema ha iyo panimalay nga di kamo maaram kay ano ini naabot, bangin kasi ini dara hiton mga magraot nga mga espiritu nga nakakapot tungod hin sala. You do the devotion on the seven sorrows and joys of Saint Joseph. Mabibiling man ito niyo ha mga internet. Madali, dalian la ito, pito la ito hiya ka pamalandong han iya kasakit ngan iya kalipay, nga pwede na niyo gamiton ito para maproteksyonan kamo against evil spirits. Oo. So, damo iton pa, no? So, damo ito nga mga promises pa nga gindadara hito nga pag-devotion kan Saint Joseph. In fact, usa ngadto nga ako na-remember is Saint Joseph, pag devoted ka kan Saint Joseph, may-ada iton hiya grace nga na-obtain for you nga may related sa healing. Okay, pagtambal, ano, panambal. May-ada hiya healing grace si Saint Joseph. So, hi kita, kumbaga, inaabat gihapon kita hin mga ul-ol or may mga sakit or may sakit kita ha aton kausa ha panimalay, ayaw kita pag-alang, oo, pagdebosyon kan Señor San Jose, kay mabulig hiya panambal, no? Saint Joseph will obtain the grace of healing for our family. This, ini nga akon ginyayakan ha iyo yana, this was revealed by the Blessed Mother Mary through Venerable Agreda. So, pwede ito niyo i-search gihapon ha internet, hiton privileges of Saint Joseph, the seven privileges of those who are devoted to Saint Joseph. Okay, so amo ito yana nga May 1, ayaw kita kangalimot pagsimba, ano, paghalad man liwat hiton pangamuyo kang Señor San Jose nga buligan kita niya parte hiton aton mga panginahanglan ha kinabuhi. O, sunod yana liwat, Brother Alex, is yana lagi nga May 13, which is a very important feast day of Our Lady of Fatima. Oo, Our Lady of Fatima, kun diin didto may-ada tulo ka bata. Hin-o ato nga bata? Hi Santa Jacinta, hi San Francisco Marto, ngan hi Lucia, no? Wara pa man gud na-beatify si Lucia. So, ini nga tutulo ka bata, didto ha Portugal, ha Fatima, ginpakitaan ini ni Mama Mary as Our Lady of the Rosary. So, dida iton baga humugot pa hiton aton paggamit han pag-ampo han santos nga pagrosaryo. So, para baga mahumugot pa ini nga aton pag-ampo hini nga santos nga pagrosaryo, yana gihapon nga kulop, mga kasangkayan, amon gihapon baga igbabahin ha iyo an mga pipira nga mga promises na, nga nahipatik dida han gintug-an ni Mama Mary didto kan Saint Dominic de Guzman ug ni Blessed Alan de la Roque, hiton tawo nga devoted kaduro, siring pa, naka-dedicate hiton iya life hiton pagdebosyon, pangaro hin pag-ampo sa Dios pinaagi han santos nga baraan nga pagrosaryo. So, unahon ta, mga kasangkayan, mapili kami kun hain la iton aton aabutan hiton mga graces or mga promises ni Mama Mary for those who will be devoted, who will be praying every evening or every morning hiton Holy Rosary. So, Brother Alex, pwede naton tikangan an una nga promise nga gin-reveal ni Mama Mary didto kan Saint Dominic o kan Blessed Alarok for those who will be praying the Rosary every day. Yes. Nasiring didi siya, Brother Seb, ano nga, "Whoever shall faithfully serve me by the recitation of the Rosary shall receive signal graces." Wow. Kun ikaw, Brother Seb, ano, nagro-rosary ka, tinuod nga imo pagrosaryo, ito na mga panhitabo nga matatabo unta, gintatagan ka na dayon hin kuan, notice ba, tatagan ka na dayon hin signales nga ito matatabo ngan iglilikay ka niya ito, kumbaga maraot man or maupay. So may mga early warning signs, no? Diri ka tutugotan ni Mama Mary nga mahingadto han karat-an kun diri ka niya papahinumduman, wa-warningan, tatagan hin mga signal graces, basi diri ka mahingadto hiton karat-an, or mga cue, mga clue kun paano mo liwat papagbabaraon it imo, baraanon iton imo kinabuhi, no? So, tatagan ka niya hin, kun ikaw baga magparadi ka, tatagan ka niya hin mga signs nga dapat amo ini. So, diri ka la bahin nothing la, baga blank la. If you are devoted to the Rosary, itutug-an, ipapasabot ha imo ni Mama Mary an mga butang nga dapat mo pag-andaman, an mga butang nga dapat mo iwasan, kay makakagadto ha imo it karat-an, or an mga butang nga dapat mo kuhaon, or gamiton, or sudlon, Kay ini nga mga butang or pamaagi magpapabaraan ha imo. So, you will be guided, okay? Yes. You will be guided kun ano an pathway nga mas makakaupay hiton imo soul. And speaking of maupay an soul, we would like to greet again another special, sinisiring pa namon nga kausa dinhi ha aton Mission Possible nga advocacy, hi Brother Arturo C. Chavez, who is watching yana ha aton, dida hiton ha Rose, ha iya pharmacy, no? Ha pharmacy, kun diin hiya yana baga na-duty. Brother Arthur, maupay nga pamati ha imo yana, and ikumusta mo kami hit imo mga kliyente yana nga namamalit hit medisina, no? Sidnga hira nga, please listen to our radio program every Sunday. So, Brother Arthur, ha, o, ha, gin-greet ka na namon. Ba, dapat ngay-an may-ada kami ice cream. Ha, balita, o. So, Brother Arthur, happy Sunday ha imo, ngan han imo mga ka-office mates nga namamati yana hini nga aton programa. Arturo Chavez in the house. Yo. Balitaw, Brother Arthur. Okay, Brother Alex, anong sunod naton dida nga promise? An ikaduha nga promise. An nagaampo han rosary ini, mga kasangkayan, ha? Promises ni Mama Mary, panaad ni Mama Mary, gift ni Mama Mary, han mga nagaampo han rosary. Yes. An ikaduha is, I promise my special protection and the greatest graces to all those who shall recite the rosary. So, siring pa man, ano, Brother Seb, kuan, special protection. Tatagan ka, poprotektahan ka niya mga kaaway, an mga magraot nga butang, kay ikaw, ginpalangga ka ni Mama Mary, kinuan ka niya, pinaura kay ikaw man liwat, nagkuha ka, nagsiserbi ka iya, nag-aampo ka hin rosary. Ngan tatagan ka niya hin maupay na mga grasya kay ikaw, siring pa man, nagdidebosyon ka talaga iya. Ngan hi Mama Mary, diri gud talaga mag-aalang paghatag hin mga sugad hito kay siring pa man, ikaw, ginbubuhat mo mga, nagro-rosary ka, ginbubuhat mo, nagsasakripisyo ka asya, tatagan ka ni Mama Mary hin special protection ngan greatest graces. Wow. So, diri la protection nga protection, special protection. Protection, yes. An ipapadangat ha imo ni Mama Mary, tikang han mga graces nga ginhatag han Dios ha iya, ngan at the same time, mga graces gihapon, kaupayan sa trabaho, kaupayan sa lawas, sa pamilya. Those people, those family who prays the rosary every evening or every day will have special graces ha ira panimalay, no? So, diri nagkakawatak-watak, may-ada man mga problema, natutuhay, labi na kon nag-aampo, durungan, or sabay-sabay han santos nga pagrosaryo. No, so very important ito, mga kasangkayan, nga nagrorosaryo gud an bug-os nga pamilya, basi diri makasulod hi Satanas nga an iya tumong o iya trabaho pagruba, no? Pagruba han samahan, pagruba han panimalay, tungod kay diri nagkakaurusa. If your family prays the rosary together every evening, mga tatay, mga nanay, paniguruhi na gud ini niyo. Kon mahihimo nga magkaurusa an pamilya pag-ampo hin santos nga rosaryo kada gab-i, kahuman niyo panihapon, buhata ito niyo para ma-preserve, ma-sanctify, ngan ma-protected an iyo mga minahal ha kinabuhi nga sakop niyo sulod hiton pamilya. So that's the key, no? Ginpanaad gud ito ni Mama Mary, gintugon gud ito ni Mama Mary through San Domingo de Guzman o Blessed Alan de la Roque, nga those who pray the rosary will have special protection from her and greatest graces from her. So, talagang iya talaga ito ginsaad. Okay, number 3, Brother Alex. An ikatulo is, the rosary shall be a powerful armor against hell. It will destroy vice, decrease sin, and defeat heresies. So? Kuan talaga, iton rosary, panlaban gud talaga iton mga diri mag-upay na mga espiritu kay nasiring pa man, brothers, may-ada ko ito baga nabatian nga kun may-ada iya kuanan ito, kun nakadto iya kuan, mga grayo na mga lugar ito, mga kanang mga delikado na ba, diri daw kuno iya napabaraka kun may dara niya nga rosary. Yeah. Kay siring pa man, an rosary is a greatest armor. Igpoprotektahan ka gud talaga ito niya, bisan magkaano pa ito dida kadamon mga diri mag-upay nga butang, diri ka mababaraka kay may-ada ka protection tikang kan Mama Mary. Okay, siring pa man, nakahinumdom la gud ako nga ito nga imo ginsiring, Brother Alex, nga hi Nanay Cristina ba, usa nga paragsimba ngada ha aton ha Santo Niño. Hello po, Nanay Cristina. If you are watching, she is a very devoted nanay, labi na han Divine Mercy. Yes po. Oo, talagang nagmimisyon ini ha mga kapulisan, nakadto kon diin-diin nga mga lugar. Nasiring pa hiya, Brother Seb, bisan ngain pa ako igngadto, ngain pa ako nga lugar, diri, damo na kuno nasiring ha iya nga, kay ano ka makada nga delikado ngada, bangin ka pag-intrimisan, bangin ka pagdiskitahan, sumiring la hiya nga, no, diri ako mahahadlok. As long as I am doing this for God and I have the rosary with me, dara-dara kuno niya an rosaryo, bisan diin hiya, kinmadto gud niya an mga lugar, mga liblib nga mga lugar. Sanglit talaga, bisan yana 84 years old na hiya, 84 na, makusog pa gud, mga kasangkayan, naalsa pa han mga darad-on niya nga misyon didto han mga lugar nga iya ginkakadto. So, amo ito iya living witness ito hi Nanay. Ginpakita gud ito niya nga, Brother Seb, bisan ngain ako mokadto, basta may dara ako nga rosaryohan, waray ako kinahahadlokan, no? So, tinindog gud hiya han, and it's a living testament, kay imagine, pira na hiya ka tuig nga nagmimisyon. Umabot na ito hiya nga edad nga 80 plus na, but she is still alive, she is still working, she is even still doing a mission right now. Biskan 84 na it iya edad. And makita niyo, makumita ngani kamo ha iya, laski la gihap an iya lais, she has with her always her rosary, and she goes always to celebrate the Holy Mass. Amo it iya, amo it mga sikreto nga diri man gad udog ito sikreto, ano, pero it amo it iya ginkakaptan nga grasya, no? Iton pagrorosaryo para it iya kinabuhi, halaba nga edad, ngan iton iya pagsimba, pagkarawat han Eukaristia. Okay, Brother Alex, ano it sunod? An ikaupat is, the rosary will cause virtue and good works to flourish. It will obtain for souls the abundant mercy of God. It will withdraw the hearts of men from the love of the world and its vanities, and will lift them to desire for eternal things. Oh, that souls would sanctify themselves by this means. Baga halaba hiya, oo, Brother Seb, halaba hiya, pero talaga, ano, iya pinaka-capsule. Iya pinakakuan talaga is, pag nagkukuan ka, nagro-rosary ka, ini is tatagan ka nila hin kaupayan ngan, kun baga, cause virtue, baga tatagan ka nita sin, di ba, napapa-love ka na ini nga kalibutan, itatanggalon ito niya is babalyan niya hin paghigugma han aton, hin paghigugma hin mga espirituhanon ngan tatagan kita hin kaupayan nga diri dapat ginpapahalagahan an kalibutan nga butang, dapat an aton mga espirituhanon nga kinabuhi. Alright. So, in other words, siguro in capsule, ino, ito nga pagrorosaryo, nagpapadara gud himo harani ha langit, no? Kumbaga, ikaw, baga, na kinukulba ka pa kun may ngain iton imo soul after dinhi, kay may-ada man kita kalag, no? We are created immortal because we have souls which are immortal and is eternal. So, iton rosary, nagsiring gud an aton mahal nga Birhen nga, "I will give them the desire for eternal things." An mga langitnon na nga mga butang. In fact, mga kasangkayan, madiretso ako, ano, an ika-15 nga promise ni Mama Mary hiton tawo nga devoted kaduro han rosaryo, nga adlaw-adlaw iya gud gintatamdan an pagrosaryo para it iya kalag, nasiring didi, "Devotion to my rosary is a great sign of predestination." So, karuyag sidngon, an tawo nga nagrorosaryo, devoted hit pagrosaryo, naninilinguha nga diri maabsinan it pagrosaryo, nananalinguha nga nakakaampo gud kanunay han paghandom han pagrosaryo han kinabuhi han aton Dios, may-ada ka great sign of predestination, which is an aton predestination kun nagrorosaryo ka is heaven. Oo, langitnon, langit, han ginhadian han langit an imo destinasyon. So, ginsaad ito ni Mama Mary, ha? Diri ako ini nagsaad, diri kun hin-o-hin-o nga mga politiko, kun hin-o la dida nga nangangako, kundi hi Mama Mary mismo nagsiring han ika-15 nga devotion. An ika-15 nga promise nga sumiring. Sumiring iton hiya kan Saint Dominic and kan Blessed Alan de la Roque nga, "Devotion to my rosary is a great sign of predestination." So, an tawo nga nagrorosaryo, langitnon iton iya kapalaran. Okay? Iya predestination. Sige, so Brother Alex, siguro, baga may-ada pa kita gutiay nga oras, pero igahin ta ini ngadi hiton mga importante gihapon nga devotion, ano, kay para man gud ini pangandaman hiton, labi na yana kay next week, Mayo na, no? Tapos masulod na kita it bag-o liwat nga bulan nga may-ada na liwat First Friday ug First Saturday. So, Brother Alex, tikangan ta siguro, kay ano ngay-an, Brother Seb, nga nagdidebosyon kita dapat hiton primero nga Biyernes hiton bulan? Why do we have to have the first Friday devotion of the first Friday of the month? Ano ba it aada nga promise, Brother Alex, nga gin-reveal han aton Ginoong Hesukristo ngadto kan Saint Margaret Mary Alacoque, no? Diri la ini kun hin-o nga tawo, or kun hin-o dida nga mga sinisiring pa visionary, kundi gin-reveal ini niya ngadto han saint, kan Saint Margaret Mary Alacoque. Nagsiring hiya, Brother Alex, nga? Nasiring hiya nga, "The grace of final perseverance, they shall not die in my disgrace, nor without receiving their sacraments. My divine heart shall be their safe refuge in this last moment." Oh, basaha anay an kompleto siguro, ito nga I promise. Nasiring didi, "I promise you in the excessive mercy of my heart that my all-powerful love will grant to all those who receive Holy Communion on the first Friday in nine consecutive months." Nine consecutive months, siyam nga pagkasunod-sunod hin bulan nga first Friday, tas second Friday hin, first Friday hin January, ngan second Friday, first Friday gihap hin February, bagan sugad dito kada first Friday hin month. Nga, "The grace of final perseverance, they shall not die in my disgrace, nor without receiving their sacraments, my divine shall be their safe refuge in this last moment." Oh, divine heart, no? An iya Sacred Heart. Kay ito nga first Friday is devotion to the Sacred Heart of Jesus. So, nagsiring gud hiya talaga, mga kasangkayan, "Mananaad ako han pinaagi han iya kaluoy nga diri masukol, ngan han iya gugma para ha aton, nga iton tawo nga magsimba ngan kumarawat han sagrado nga Eukaristia kada primero nga Biyernes ha sakob hin siyam ka consecutive nga bulan." Like, first Friday han January, first Friday han February, first Friday han March, so on and so forth. Hasta maikasiyam ha, waray utod. Waray utod nga sakripisyo kay bagan tulumanon ini hiya. Tulumanon han primero nga Biyernes, masiyam ka primero nga Biyernes han bulan, nagsaad an Dios nga kon matuman mo iton, makumpleto mo iton nga siyam ka Biyernes nga nakakasimba ka, nga nakakarawat ka every first Friday of the month, nine times, ha, siyam ka consecutive nga bulan, He will give the grace of final perseverance. Makakalahutay ka it imo paningkamot para ka mahilangit, ngan diri ka mamatay nga ikakasubo han Dios, ngan diri ka mamatay nga diri ka makakarawat han mga sakramento para masalbar an imo kalag. My divine heart, an iya baraan nga kasingkasing, amo it imo magigin safe refuge, imo baga salipdanan hiton nga katapusan nga imo panahon han imo kinabuhi. So that is why paningkamot kita, ano, nga makakumpleto kita hin sunod-sunod, ha, waray utod. Diri nauutod nga primero nga Biyernes hin siyam ka consecutive months nga masimba kita ngan makarawat han baraan nga Eukaristia. So, yes. Father Seb, ano kay kun baga mautod, bagan mabalik ka, mabalik ka, mabalik ka siya. Sige lang, no? Kung baga mautod man, pero kung mahimo, diri, no? Kay para man ini han aton kalag, para han Dios ini nga aton paningkamot. So, we have to do all our very best. May-ada naman kita yana mga cellphone, pwede man kita mag-alarm para pirmi kita i-remind kon Magpi-First Friday na. So, aton ito buhaton. Damo it pamaagi kon gusto naton, di ba, Brother Alex? Yes. So, that's the first Friday devotion. Nine consecutive months on first Friday hin pagkarawat hin Holy Eucharist. Pwede gihapon ito niyo bilngon na la ha internet, i-search na la niyo ha internet an Devotion to the First Friday han Sacred Heart of Jesus ngan it iya promises hiton. Okay, sunod, Brother Alex, an ikaduha nga tulumanon gihapon naton. Ngadi liwat, Brother Silvano, an kan Mama Mary na ini. An First Saturday devotion. Nasiring hiya didi, "I promise to assist at the hour of death with the graces necessary for salvation. All who on the first Saturday of five consecutive months confess their sins, receive the Holy Communion, recite five decades of the Rosary, and keep me company for 15 minutes meditating on the mysteries of the Rosary, with the purpose of making reparation to my Immaculate Heart." Ayan. So, amo liwat ito kan Mama Mary liwat ito niya tabang, ano, kan Jesus an first Friday, an first five, lima la ini ka Sabado liwat. First five Saturday of the first of the month. Consecutive gihapon nga lima ka Sabado. Kon ikaw magkumpisal hito nga Sabado, or pwede before gihapon, ano, pero pwede gihapon that day, mag-receive han Holy Communion, mag-recite han Rosaryo han lima ka decade, ngan maghatag ka hin 15 minutes meditation kan Mama Mary ngadto ha iya Immaculate Heart for the purpose of repairing han mga sacrilegious pains and insults nga nabuhat naton kan Mama Mary. Mama Mary promised to assist us at the hour of death with the graces necessary for salvation. So, pagkapanahon na han kamatayon, kon kita nakakumpleto kita ini nga mga tulumanon han first Saturday devotion, Mama Mary, pagpiyong hit aton mata, Mama Mary will be there for us, assisting us para masalbar it aton kalag. Okay, so, lima liwat ka Sabado nga sunod-sunod, tumanon an pagkumpisal, pagkarawat, pangadi hin rosaryo, ngan paghatag hin 15 minutes nga meditation ngadto ha Immaculate Heart of Mama Mary. Pangaro hin pasaylo han mga kakulang naton hin paghigugma ug pagrespeto kan Mama Mary, komo Inahan han Dios ngan mahigugmaon nga inahan naton. Alright. So, gin-reveal ini nga promise gani ni Mama Mary, ginpa-remind kita niya didto han pag-appear niya han Fatima, nga mapiesta na yana nga May 13. So, ayaw kita kangalimot, ano, pagpahibaro hito, ngan pagpasamwak hini nga maupay nga mga grasya nga mga tulumanon. Ngan an mga Franciscans man liwat, kuan yana, Day of Indulgence yana iton Franciscans, pag nag-renew han ira commitment, tapos nagkumpisal, tapos nag-pray han intentions ni Pope. Alright, so with that, mga kasangkayan, dinhi la anay naton tapuson hini nga aton programa para ha iyo nga mga kamisyon. Damo nga salamat han iyo pag-upod ha amon kada Domingo, ug tapuson ini namon nga programa hin pagsiring nga, "The family that prays the rosary together stays together." Thank you, everyone, and maupay nga Domingo. Have a blessed Sunday, everyone. Ayaw kangalimot kita pagsimba.